washa kwankonke sekunjalo simnani hayi bona ke namhlanje nalibona ledlalayo iBrazil le cabanga ukuthi Marumo Galani awushapa Kaizer down shapa ego badla itimu yakho soyanoviyeka manje so favor kwasana yonke into ya favor manje awu desperate manje ndoda ukuthiwa desperate ndoda ayenzako futhi kwena unathi biya lapho ukhwezela le futhi unifaka le bhaka utotenda umuntu ongama la uma wazi isilungu indaba ungajoli ujole ngungena ngoma mina hayi man kodwa nifakele nesigqoko samasiyoni sawina manje asabe masangwangwangwanya manje sengibani yalo ngwangwangwangwangwangwangwanya hey bisha ngoba takufuka man ashambe futhi yangwe ayikho lekhona ashambe vibone ukupaka leyo ibani temukhumkwe uyawupakile vele yako bayivibile mthetho like flexion man yekhashela ngaye emuva man layoke yeni yapha bambile Williams nimenyile like it vula isibuno mthetho nisibuka letha kabuhlungu ebola vula isibuno uyivimbe njani ma uyiyemle ya yo kaka le vesi yakho vele simenyile vele yako-ke hapa Williams ngathi sifahle boqanda wrong namuhla udaye inkukhu lawa ngathi sifahle imaqanda edada noma imaqanda enyoka njekase bovimba konke manje thatha Williams yey mzimbani lo muntu mtolita pedata wasangwangwanya mtolita mwana nopila pedata bato hayi uqale ngebhola hayi futhi ekho ngikhuluma nawo masidakwa yeni shalo naba bayembili bayenza nemunyilelo bo yonke ilelo basangwangwanya khaya yey moto Brian Dion atsikitsa ibhola sikitsa imali masilebele sibili washo madaba lefu why kanti bayifaka emuva masilebe sibili bona hayi utosithuka manje sibili noje nite futhi yakho ngokukhathela ngifuka kokugcina ngokukhathela manje alikhuluma nawo ayiphatha amashanga naba kaniphinda mfuthi waqala phansi naba kaniphinda mfuthi bangafuna ukukhathela ngikhiba hayi jamani yabo ngikucelile qala phansi lapho kanani manje ngobe manje akusuya kudlisanga wena ukhuluma uyakhuluma nawo ngokukhathela nonibhanka nokho manje bani ngokubophisa mina bokulanja ngayabona bopha nama-fingerprint mina ansila la South Africa uyahlanya kanje nahapha futhi umdodi nivule itibuno ngaze nikaka ngempumulo hamba minyile kuqata ujokhona masangwanye buya mlethu masanganye igogo yakho uphi mfuke ngani imamkhulu yakho na police bakwa kujabula kuyashishana yosatana uyakuva kunjani iyadla mnyama futheka idla moya uplane mukho usibemva lesingana ID ngobe vuka lapha nama check it like a man